Dagiti sao ti Apo a pangnamnamaan iti pannakaagas. Proverbs chapter 4, verse 20 to 22. Anakko, imdengam dagiti saok, denggem dagiti pammagbagak. Tantandaanam ket ipategmo ida. Ta dagitoy ti mangted iti biag ken salun-at iti siasinoman a makaawat kadakuada. Isaiah chapter 53, verse 5. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasoltayo, nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramidtayo. Nawayawayaantayo gapu iti dusa a sinagabana. Naagasantayo gapu iti pannakasapsaplitna. Jeremiah chapter 17, verse 14. Agasannak, O Apo, ket maimbaganakto a naan-anay. Isalakannak, ket diakto maan-ano. Sika ti idaydayawko. 1 Peter chapter 2, verse 22 to 24. Saan a nagbasol, awan ti insawangna a kinaulbod. Inawit ni Cristo dagiti basbasoltayo iti krus, tapno mawayawayaantay iti pannakabalin ti basol, ket agbiagtay a nalinteg, ta babaen kadagiti sugatna, naagasankayo. Isaiah chapter 41, verse 10. Dikay agbuteng, addaak kadakayo, siak ti Diosyo. Diyo ipalubos nga adda mangbutbuteng kadakayo. Papigsaen ken tulongankayo, salakniban ken isalakankayo. Psalm chapter 41, verse 1 to 3. Nagasat ti tao a tumulong kadagiti napanglaw. Isalakanto ni Yahweh iti tiempo ti riribuk. Salaknibannanto ni Yahweh ket salwadannanto ti biagna. Paragsakennanto iti daga a pagnaedanna, saannanto a yawat kadagiti kabusorna. No agsakit, aywananto ni Yahweh ket umimbagto. Psalm 103, verse 2 to 3. Amin a kaunggak, idaydayawmo ti Apo. Silalagipka koma iti kinamangaasina. Pakawanenna ti amin a basolko. Paimbagenna ti amin a sakitko. 3 John chapter 1, verse 2. Patgek a gayyem, ikarkararagko a nasayaat latta koma ti kasasaadmo. Sapay koma ta nasalun-atka a kas iti ammok a naespirituan a panagbiagmo. James chapter 5, verse 16. Ngarud, ipudnoyo dagiti basbasolyo iti tunggal maysa. Ikararaganyo ti tunggal maysa tapno maagasankayto. Adda nabileg a pannakabalin a parnuayen ti kararag ti nalinteg a tao. Proverbs chapter 17, verse 22. Agtalinaedka a naragsak no nasalun-atka. Main-inotka a matay no kanayon a nalidayka. Matthew chapter 10, verse 1. Inayaban ni Jesus dagiti 12 nga adalanna. Inikkanna ida iti pannakabalin a mangpaksiat kadagiti dakes nga espiritu ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin a kita ti sakit ken an-anayen. Exodus chapter 15, verse 26. Kinunana kadakuada, "No ipangagyo a sipupudno ti ibagak, ni Yahweh a Diosyo, ket aramidenyo ti ibilangko a nalinteg, saankayto a dusaen iti uray ania a sakit nga impalak-amko kadagiti Egipsio. Siak ni Yahweh a mamaimbag kadakayo." Philippians chapter 4, verse 19. Ket itedto ti Diosko ti amin a masapulyo babaen iti nawadwad a kinabaknangna ken Cristo Jesus. Philippians chapter 4, verse 6 ken 19. 6, awan koma ti pakadanaganyo, ngem tunggal agkararagkayo iti Dios ket agdawatkayo, diyo liplipatan ti agyaman kenkuana. 19, ket itedto ti Diosko ti amin a masapulyo, babaen ti nawadwad a kinabaknangna ken Cristo Jesus. Luke chapter 4, verse 18. Adda kaniak ti Espiritu ti Apo. Pinilinak a mangikasaba iti naimbag a damag kadagiti napanglaw. Imbaonnak a mangiwaragawag iti pannakawaywaya dagiti balud, iti pannakakita manen dagiti bulsek, iti pannakaruk-at dagiti maparparigat. 2 Corinthians chapter 7, verse 14. No agkararagda kaniak ken agbabawida, ket talikudanda ti dakes nga aramidda, ipangagko ida iti langit. Pakawanek dagiti basbasolda, ket parang-ayek manen ti dagada. James chapter 5, verse 14 to 15. Adda kadi masakit kadakayo? Paayabanna koma dagiti panglakayen ti iglesia tapno ikararagan ken sapsapuanda iti lana iti nagan ti Apo. No mamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Dios ti kararagda, umimbagto ti masakit. Pasalun-atento ti Apo, ket pakawanennanto pay dagiti basolna. Psalm chapter 30, verse 2. O Apo a Diosko, immasogak a tulongannak ket sika pinaimbagnak. Matthew chapter 9, verse 35. Sinursor ni Jesus dagiti amin nga il-ili ken barbarrio. Nangisuro kadagiti sinagogada. Inkasabana ti naimbag a damag maipapan iti Pagarian ken pinaimbagna dagiti tattao kadagiti amin a kita ti sakit ken sagabaen. Isaiah chapter 57, verse 18 to 19. Nakitak dagiti aramidda, ngem paimbagakto ida. Idalan ken tulongakto ida, ket liwliwaekto dagiti agladladingit. Ikkak ti kappia iti amin, asideg man wenno adayo ti iyanda. Paimbagakto dagiti tattaok. Mark chapter 5, verse 34. Anakko, kinuna ni Jesus iti babai, pinaimbagnaka ti pammatim. Inkan a sitatalna, ket saanton nga agsubli ti sakitmo. John chapter 10, verse 10. Umay ti tulisan tapno agtakaw, agpapatay, ken agdadael. Immayak tapno maaddaankay iti biag, biag nga awan pagkuranganna. Matthew chapter 11, verse 28 to 30. Umaykayo kaniak, dakayo amin a nabannog ken madadagsenan, ket paginanaenkayo. Alaenyo ti sangulko, ket agsursurokayo kaniak. Agsipud ta naemmak ken napakumbabaak, ket masarakanyonto ti inana. Ta nanam-ay ti sangul nga itedko kadakayo, ket nalag-an ti awit nga ipabaklayko kadakayo. James chapter 4, verse 7. Agtulnogkayo ngarud iti Dios, sarangtenyo ti Diablo, ket itarayannakayto ti Diablo. Malachi chapter 4, verse 2. Ngem kadakayo nga agtungpal kaniak, kaslanto init a lunggak ti pannakabalinko a mangisalakan ken mangyeg iti pannakapaimbag. Rummuarkayto a siraragsak a kas kadagiti urbon ti baka a naipupok. John chapter 14, verse 27. Kappia ti ibatik kadakayo, ti bukodko a kappia ti itedko kadakayo. Ngem saan a kas iti pannangted ti lubong ti pannangtedko kadakayo. Dikay madanagan ken mariribukan, dikay agbuteng. Psalm 118, verse 17. Saanakto a matay no di ket agbiagak tapno ipakaammok dagiti aramid ti Apo. Matthew chapter 18, verse 19 to 20. Adda pay ibagak kadakayo, kuna ni Jesus. No pagnummoan ti dua kadakayo ditoy daga, ti aniaman a dawatenyo, itedto kadakayo ni Amak sadi langit. Ta no sadino ti ayan ti dua wenno tallo a nag-uummong gapu iti naganko, addaakto met kadakuada sadiay.